Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda i d-ḥawceɣ l'essentiel neɣ lketṛa isallen yeɛnan tarbaɛt n la JSK ussan-akini, ladɣa aheggi n temlilit nettat akked Lmuludya, ass n ssebt, 6 yennayer 2024, deg unnar n 5 juillet, di Lezzayer Tamaneɣt. Akken teẓram, d yiwet n temlilit iṣeɛben, teṣɛeb, surtout i la JSK, imi tesɛa retard ɣef Lmuludya. Lmuludya attan, Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru, s 28 n tneqqiḍin, lweqt ideg la JSK attan deg umkan wis 12 s 14 tneqqiḍin. Un retard, donc, important, u surtout yetqelliqen, attan deg umkan wis 12, d amkan yetqelliqen cwiya. Donc, bɣiɣ kan tamezwarut, donc, ad d-nawi d acu d temlilit-akini, d acu d l'essentiel ara d-yilin ɣef temlilit-akini, surtout teffeɣ-d la programmation i yeɛnan tarbaɛt n la JSK deg ussan i d-itteddun ar zdat. Ma tebɣam ad d-twalim d acu yettrajun la JSK. Donc, timlilit i d-itteddun nettat akked Lmuludya n Lezzayer ass n ssebt ɣef 6 tmeddit, sin ɣer-s d Cclef ass n 13 yennayer, umbeɛd la JS Ṣawra ass n 19 yennayer, umbeɛd timlilit n leɛḍil nettat d Lbeyyeḍ ass n ttlata, 23 yennayer, i taggara ad d-tili temlilit nettat l'US Souf ass n 27 yennayer. Donc, d waki i d lprogram i yettrajun la JSK sya ar ad tfak la phase aller pratiquement. Donc, voilà, d taki d la programmation. En attendant, la JSK attan tettheggi, ffɣent-d kra les images n unejmuɛ i yexdem Ɛezdin Ayt Ǧudi, akka i tettwalim ɣer deffir-i, yexdem timlilit akked les joueurs, anda yehder yid-sen, ur d-yeffiɣ ara akkit plus de détails, d ttṣawer kan i d-tefka la JSK, ma tebɣam ad nwali ciṭuḥ akka ar deffir. Donc, yehder d imyuraren, iweṣṣa-ten, bien sûr, c'est le plus important, iweṣṣa-ten ɣef wacu akkit i yettrajun la JSK. Voilà. D acu ara d-nini nniḍen? Ad d-nini kan, bien sûr, tarbaɛt n la JSK attan txeddem lmeǧhud-is, tettunṭrini, tura l'essentiel d ass n wass n ssebt, anda, bien sûr, i tura tzemrem, wid yebɣan ad rzun ar 5 juillet, i tura zemren ad réservin imekwan-nsen s ttawil-nni Tedkirati. Voilà, il y a une plateforme i yettjirin, surfet-iyi, ikcem-d ṣṣut, surfet-iyi, ikcem-aɣ-id ṣṣut, ur ilaq ara ad d-ikcem. Donc, voilà, ilaq ad theggi iman-is i temlilit-akini n wass n ssebt, kunwi tzemrem ad tréservim, nniɣ-awen, i la plateforme-agi Tedkirati i yettjirin tura. Tura c'est moderne, c'est le digital, c'est l'internet, ici yezmer yiwen ad yettréservi. Même nettmenni dakini di Tizi Uzzu ad d-yaweḍ wayakini, anda yiwen deg uxxam yezmer ad iréservi amkan-is, d acu, dihin di 5 juillet, ma llan imekwan kul yiwen amkan-is, mi dakini, alamma yefteḥ wannar akka i d-tettwalim ar deffir-i, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal ur yeftiḥ ara. Donc, imahat, ayma yefteḥ d wamek ad izmiren ad ttréservin yimdanen, balak à distance akkagi, s ttawil n internet. D acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-smektaɣ kan le classement ɣer wanda yewweḍ, neɣ uqbel le classement, ad d-nefk kan d acu temliliyin ara d-yilin azekka akked slazekka. Voilà, donc Lmuludya n Lezzayer akked la JSK. Akka d-tettwalim dakini, Cclef akked l'USMA ad urarent azekka, CSC, l'US Biskra, l'US Suf akked Paradou, Ben Ɛeknun akked Lmuludya n Wehran. Ma d ass n ssebt, Lbeyyeḍ akked CRB, Lmuludya n Lezzayer JSK, la JS Saoura akked l'USM Khanchla, NC Magra akked l'Entente n Sṭif. Voilà, donc le programme, la 12e journée, ass wis 12, tilɣuɣa ara d-yilin akkagi. Balak kan ad d-nefk diɣenni les arbitres ay yesselḥun timlilit akini, d Twabti, principal, l'arbitre principal, i tettwalim akka ar tama-yakini. Twabti, ad t-id-iɛiwen Buzid akked Belleɣma, les assistants. Ma d wis rebɛa, l'arbitre officiel, quatrième officiel, akka tettwalim, d Sulṭani, normalement, d isleɣmayen, d imfaragen yettwassnen, normalement, c'est à la hauteur, akka qqaren, i d-issawalen, donc, surfet-iyi, téléphone. Donc, voilà, normalement, ttwassnen, ils sont qualifiés, ils sont compétents. Ncallah kan ur ttili ara umili ɣer lǧiha ɣer tayeḍ. Wakini i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ akkagi tura, donc, la journée, timlilit ad d-tili deg 5 juillet. Ad smektaɣ kan le classement, ma tebɣam ad d-twalim le classement. Akka tettwalim Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru s 28 tnuqqiḍin. Sin ɣer-s la JS Saoura deg umkan wis sin s 19 tnuqqiḍin. L'Entente n Sṭif tettabaɛ-d deg umkan wis tlata s 17 tnuqqiḍin. Ma d tarbaɛt n la JSK, akka d-tettwalim dakini, attan deg umkan wis 12 s 14 tnuqqiḍin. Tettabaɛ-itt-id l'USMA. D acu l'USMA tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, JSK tesɛa yiwet temlilit, nettat akked Lbeyyeḍ. Ma d Lmuludya n Wehran tettabaɛ-d s setta tnuqqiḍin, turar tesɛa temliliyin. L'US Ben Ɛeknun, rebɛa tnuqqiḍin, l'US Suf, rebɛa tnuqqiḍin i iɣelqen le classement, akka d-tettwalim dakini. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka ass-akini, une page spéciale, nniɣ-as ilaq ad awen-tt-id-awiɣ akkagi pour avoir une idée générale. Ad d-nɛiwed kan, ad d-nfek akka ciṭuḥ, ad d-nfek d acu temliliyin yettraǧun tarbaɛt n la JSK ɣer zdat, donc d acu yettraǧun la JSK deg wagur-akini n yennayer, ma tebɣam ad t-id-nɛiwed une deuxième fois. Voilà. Hata, surfet-iyi, dqiqa kan ad d-yali, ad d-yali. Voilà, donc, ass n ssebt, mačči wakini, xaṭi d aneggaru, ass n ssebt, la JSK contre Lmuludya n Lezzayer ɣef 6 tmeddit, Cclef, ass n ssebt i d-iteddun 13, la JS Saoura ass n lǧemɛa 19 yennayer, umbeɛd, Lbeyyeḍ, timlilit n leɛḍil, ass n ttlata 23, sin ɣer-s l'US Suf, ass n 27, donc d wikini i d les matchs n taggara n uḥric-akini, aḥric amezwaru, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda, bien sûr, gar-aneɣ azekka, normalement, azekka ad yebdu imahat mercato de façon officielle, ad yeṭṭef akkenni arma d ass n 5 neɣ 6 n furar i d-iteddun, anda ur neẓri ara, pour le moment, tteffɣen-d yismawen, akkagi ad d-awin flan, ad d-awin flan, ad d-awin flan. Taggara iban-d belli llan kra n yismawen imahat lɛali-ten ad ten-id-awin, s nini tuɣalin n Cetti, yella diɣen Friwi, d imyuraren ifazen ɛla kulli ḥal, mi ara tessiweḍ la JSK ad ten-id-tawi, c'est surtout sin imyuraren akini. Friwi, c'est un très bon attaquant. Ma tessaweḍ la JSK ad t-id-tawi, mebla ccek ad d-yawi amkan-is di la JSK. Cetti diɣen iɛedda di la JSK, donc normalement yesɛa amkan-is complet. Llan wid iheddren imahat ad d-uɣalen imyuraren nniḍen, voilà, Ben Sayaḥ, Rezqi Ḥemrun, imahat, on sait jamais. De toute façon, ɛeddan, c'est une équipe d lɛali-tt, amer ur d-yeḍra wayen d-yeḍran, tigi, ass-akini, la JSK, imahat ad tesɛu udem lɛali. Malheureusement, tura ayen iɛeddan, iɛedda. Kulci ibeddel, beddlen yimḍebbren, beddlen yimyuraren. Tura c'est une nouvelle équipe, nouvelle équipe dirigeante, nouvelle équipe de jeunes, de joueurs. Donc, tura, ilaq ad d-beggnen belli wiki yellan, ama d les responsables, ama d imyuraren, belli zemren ad qablen iɣeblan n la JSK. Waki kan ara wen-id-awiɣ akka tura. Ad nuɣal, bien sûr, kul ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat ad ken-ǧǧeɣ s lprogram akini.